Adik-adik semuanya, selamat sore. Kembali lagi dalam ibadah sekolah minggu. Kakak harap adik-adik yang di rumah dalam keadaan yang sehat dan penuh sukacita. Siapa yang udah siap untuk memuji dan membesarkan nama Tuhan? Boleh lambaikan tangannya adik-adik. Haleluya, puji Tuhan. Baik adik-adik, kita siapkan hati kita untuk bersama-sama memuji dan membesarkan nama Tuhan. Gak ada lagi yang bercanda, gak ada lagi yang main-main. Kita mau sama-sama katakan, ku ada sebab anugerahmu. Ku ada sebab anugerahmu. Ku ada karena kasih-Mu, Tuhan Yesus. Ku berterima kasih
yang baik. Terima kasih kalau kami boleh bersama-sama berkumpul lagi untuk ibadah sekolah minggu pada sore hari ini. Ini semua karena berkat dan anugerah dari Engkau. Terima kasih Tuhan Yesus, Kau pimpin dan sertai kami sepanjang ibadah ini. Kami siap untuk memulai ibadah kami ya Tuhan. Hanya di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Puji Tuhan, masih bersemangat dan bersuka cita ya adik-adik ya. Mari kita angkat pujian lagu kita, Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Masih belum lelah kan adik-adik, masih belum capek ya. Oke, kita mau lanjutin pujian kita. Kita mau katakan jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Amin. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang beri kekuatan, yang mengajar dan menopang. Bersamamu Tuhan yang selalu mencukupkan.
memuji, membesarkan nama Tuhan. Kini tiba saatnya kita mau mendengarkan sebagian firman Tuhan. Kita sama-sama siapkan hati dan pikiran kita. Kita mau fokus firman Tuhan agar apa yang kakak-kakak sekolah minggu sampaikan bisa tertanam semuanya di dalam hati adik-adik. Kita mau katakan, ku siapkan hati kita untuk firman-Mu. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu Tuhan bagi jemaat-Mu saat ini. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu Tuhan penolong hidupku. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu Tuhan penolong hidupku. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Adik-adik, kita lipat tangan, kita tutup matanya. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan Yesus, kami sudah memuji dan membesarkan nama-Mu. Kini tiba saatnya kami mau mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Kau berkati kakak sekolah minggu yang sebentar akan menyampaikan firman-Mu ya Tuhan. Kau pakai kakak sekolah minggu lebih lagi agar apa yang dia sampaikan bisa menjadi berkat bagi kita semuanya. Dan apa yang kami dengar firman-Mu bisa tertanam di dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih kami siap terima kebenaran dari firman-Mu. Terima kasih Tuhan, haleluya, amin.
adik-adik semuanya, apa kabar? Puji Tuhan. Hah? Sedih? Tetap harus mengucap syukur. Lemes? Enggak deh, tadi kita udah semangat kok. Kita udah senang-senang, kita udah memuji nama Tuhan, kita memuliakan nama Tuhan. Mungkin udah ada yang siap-siap buat kesaksian nih buat hari Minggu nanti, atau malah ada yang habis bikin video talent show buat Natal nanti. Tapi tenang. Sekarang kita calm down dulu, kita tenang dulu. Kamu mau semuanya, ada semua duduk tenang, duduk yang manis. Hari ini Kak Olan yang akan sharing. Oke? Siapin Alkitabnya, siapin hatinya, siapin pikirannya. Kita fokus dulu sama Tuhan Yesus. Tapi sebelum Kakak masuk lebih dalam, di sini yang suka apa ya bilangnya? Yang suka mie instan siapa? Atau nggak mie instan deh? Tapi Kakak suka sih, Kakak suka banget malah. Apalagi yang Indomie goreng pakai telur, keren banget rasanya. Siapa yang suka McDonald atau KFC? Makanan-makanan yang cepet-cepet jadinya gitu, yang nggak perlu nunggu lama. Ya, bener. Apa? Cilok. Cilok kayaknya harus digoreng tapi jajanan ya, bukan makanan ya. Oke, makanan berat. Apa? Burger termasuk cepat saji. Enak banget. Ya. Nah, apalagi yang seneng games. Sini siapa yang gamer? Kayaknya yang kakak tahu sih, kakak ada di sini semua tuh banyak yang gamer ya. Nah, dalam kita bermain game gitu kan, pastikan ada yang namanya proses, ada yang namanya, kita nggak bisa nih yang tadinya kita baru main level 1 terus tiba-tiba level 100, nggak bisa. Kecuali kalau kita tuh beli diamond atau beli kristal semacamnya. Pun kalau kita udah top up nih ya, top up diamond, kristal segala macem, pasti bakalan bakalan ya proses juga nggak sih, nggak langsung level 100 ya nggak? Bener nggak? Apalagi ya even kita bikin Indomie pun Indominya dimasak dulu kan, ya nggak? Kita lihat Indomie nih, misalnya kita lagi, biasanya tuh Indomie itu cocok tuh kita lagi hujan, suasana hujan, terus tiba-tiba lapar, terus kebayang-bayang, duh Indomie enak nih, nggak lama ada aroma Indomie. Itu biasanya nafsu makan tuh tiba-tiba yang tadinya segini jadi segini, panjang, gede banget, jadi nafsu banget hanya karena aroma Indomie. Tapi yang mau bahas adalah bukan Indominya, bukan gamesnya, bukan McDonaldnya, bukan. Ada proses yang mau kakak bahas. Bahkan makanan cepat saji pun kayak tadi kita sebutin butuh proses. Dan kita pasti nggak sabaran nunggu Indomie depan mata tuh kayak yang nggak kuat mau. Sama kakak juga, kayak orang lapar bawaannya tuh pasti apa kalau belum makan atau nggak makan kesel, bener banget, pasti kesel. Nah, makanya hari ini kakak itu mau sharing tentang salah satu buah roh. Tapi supaya lebih jelas, ayo kita sama-sama baca yuk. Kita buka di Galatia 5 ayat berapa? Ayat 22. Yang udah ketemu bilang haleluya. Haleluya. Yang udah ketemu bilang Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus baik. Oke? Kita baca sama-sama ya. Oke? Galatia 5 ayat 22. 1 2 3. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Stop.
kita baca ayat dua-duanya aja. Ketika kan masih ada, iya masih ada. Kita masih, bahkan kalau kita baca semua kita bisa nyanyi. Baru adalah kasih sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Banyak. Tapi hari ini kakak mau bahas tentang sabar. Ya nggak sabaran siapa? Tunjuk tangannya. Kakak juga nggak sabaran. Banyak kakak tuh orang itu suka cepet. Tapi memang harus sabar. Semua itu tidak ada yang instan. Bahkan mie instan aja harus dimasak dulu. Ya nggak? Bener nggak deh? Ya kan? Oke, hari ini judulnya adalah tentang latihan sabar. Iya dong, harus. Oke, kalau tadi kita udah baca buah rohnya, sekarang kita baca satu ayat dulu ya. Sekarang adik-adik, sekarang buka semua di Amsal 16 ayat 32. Ini ayat kita hari ini ya. Oke? Adik-adik bisa baca di rumah itu Amsal 16 ayat 1 sampai 33, tapi hari ini kita baca ayat 33-nya. Oke? Udah ketemu? Dulu ya? Ayo kita baca bersama-sama. 1, 2, 3. Orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Orang yang menguasai dirinya melebihi orang yang merebut kota. Satu kali lagi ya, orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Orang yang menguasai dirinya melebihi orang yang merebut kota. Orang yang sabar melebihi seorang Iron Man kalau di film. Orang yang sabar melebihi Black Adam yang baru keluar nih filmnya. Kalau di film, karena kan konotasinya tuh pahlawan. Ya, beda. Kalau dalam keseharian kita, keseharian adik-adik, contohnya gampang banget. Ini contoh sederhana nih. Contoh sederhana apa coba? Tadi kan udah sebutin apa ya? Gini, contoh sederhana gini. Nggak sabaran adalah ketika kita udah sampai rumah, pulang sekolah, lapar, tapi mama belum masak. Ayo, mama belum masak nih. Mama belum masak, terus kita sampai rumah nanya, "Mah, makanannya mana?" Mama bilang, "Sabar dek, belum jadi makanannya, masih mama mau masak." "Kok belum masak?" Kok sudah mulai marah? Nah, itu adalah salah satu contoh yang paling sering kita ketemuin di kehidupan kita sehari-hari. Kita nggak bisa penguasaan diri. Tadi kan di bawah juga ada penguasaan diri, tapi kakak mau geser ke kesabaran dulu. Padahal kita nggak tahu nih, mama itu seharian habis ngapain di rumah. Kita belajar, mama di rumah bersih-bersih rumah, jaga rumah, urus rumah, bikin makanan, tapi hanya telat bikin makan. Kita udah marah-marah, "Mama gimana sih? Kan aku lapar. Kan aku habis sekolah, lapar." Marahin mamanya. Sabar, oke? Jangan mudah terbawa emosi. Nggak boleh. Sabar itu adalah, mungkin kakak bisa bilang, ujian dari iman juga. Iman kita diuji dengan kesabaran yang kita punya. Kita harus sabar. Contoh, misalkan adik-adik itu udah bisa naik angkutan umum, kereta deh, paling sederhana di kereta. Sekarang kan kereta tuh rame adik-adik ya. Kalau apalagi jam-jam kerja, kalau dilihat tuh kayak yang rame banget masyarakatnya. Yang mau pulang tuh dempetan sana, dempet sini. Semua nggak sabaran pengen pulang ke rumah. Terus pas adik-adik depan pintu gerbang kereta, ini KRL, kakak bilang KRL aja ya. Tiba-tiba ada di samping orang tua, omah-omah,
opa-opa, kakek-kakek, nenek-nenek yang ngantri juga. Di sini kesabaran kita bisa diuji. Maksudnya gimana kak? Iya, apakah adik-adik bakal ngasih, oh silakan opa duluan aja, aku belakangan karena kita masih muda, silakan opa aja, aku nggak buru-buru. Padahal kita nih pengen banget pulang ke rumah buru-buru karena mama udah masak enak. Atau kita memilih mengalah, kita memilih sabar, ayo opa silakan opa. Kita minta sama Tuhan tuh penguasaan diri supaya kita bisa sabar menghadapi situasi yang kadang-kadang bikin kita tuh marah. Sering kayak gitu. Tapi kita nggak akan kita akan bisa melakukan itu kalau kita minta pertolongan dari Tuhan. Adik-adik, ketika dihadapin situasi yang bikin kita emosi, bikin kita naik darah, segera berdoa sama Tuhan, bilang doa, Tuhan Yesus yang baik, Tuhan Yesus yang dahsyat, Tuhan Yesus yang luar biasa, aku minta pertolongan dari Tuhan supaya aku bisa menguasai diri, supaya aku tidak emosi, supaya aku bisa sabar menghadapi segala sesuatu, menghadapi masalah. Terima kasih Tuhan Yesus, amin. Minta sama Tuhan. Adik-adik hanya perlu minta. Tapi kak, aku orangnya emosian. Emosian gimana? Iya, aku nggak bisa tuh lihat temenku berantem, aku pasti ikutan. Salah, nggak boleh kayak gitu. Kalau temennya berantem, kamu jangan ikutan masuk. Pisahin, bukan salah. Oke? Peringatan ya, nggak boleh. Ya, kalau teman lagi berantem, kita harus menjadi pembatas, penengah. Jangan berantem, aku aja. Enggak gitu ya. Nggak boleh. Kita nggak boleh, amarahnya itu nggak boleh kepancing. Terus bilang apa? Sabar. Tadi Galatia 5 itu bilang apa? Buah roh itu apa? Sabar. Nggak boleh marah-marah sama orang tua, nggak boleh marah-marah sama papa, mama, apalagi sama teman. Kalau misalkan kita tolong teman di sekolah nih, beliin gue makanan dong. Beliin aku roti dong di kantin, aku titip ya, nih uangnya. Tapi jangan lama-lama ya. Temennya jalan, nggak taunya lama, dia harus pup. Ternyata dia tiba-tiba mau kencing, mau pipis, terus mau pup, terus baru ke kantin. Tapi jam istirahat mau habis, pasti akan katakan, lu lama banget sih, ngapain sih? Nggak boleh. Kita yang minta tolong berarti kita harus sabar. Kita nggak tahu dia akan nanti ketika dia jalan ada masalah apa, kita nggak tahu. Tapi kita harus, kak, tapi kan susah kak, sabar kak. Susah banget, aku orangnya marahan terus. Ya memang, sabar itu susah. Kalau sabar itu gampang, nggak bakal diminta Tuhan, nggak akan ada dalam buah roh. Ya nggak bakal di situ. Oke? Terus tadi coba kamu lihat lagi tadi, balik lagi Amsal tadi, lihat Amsal 16 ayat 32-nya. Bilang apa tadi yang bagian A? Orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Kok bisa gitu kak? Betul. Bahkan ada pahlawan aja yang nggak sabaran, adik-adik. Ada. Makanya dibilang melebihi seorang pahlawan. Itu nggak, karena sabar itu adalah hal yang sulit dilakukan ketika zaman seperti sekarang yang sudah serba cepat, serba ekstra, serba fast lah, mengikuti perkembangan zaman. Ya, sekarang aja kalau ada adik minta sesuatu sama orang tua pasti maunya cepet. Kalau orang tuanya lagi mampu, kalau orang tuanya nggak mampu, kita minta cepet. Mana sih papa, kata janji hari ini, masa tunda lagi bulan depan? Salah. Berarti Tuhan belum kah?
Tuhan belum kasih. Tuhan Yesus, aku mau top up game Tuhan 1 juta hari ini. Terima kasih Tuhan Yesus, amin. Kira-kira bakal diterima gak sama Tuhan Yesus kalian top up game 1 juta? Kakak rasa sih gak usah Tuhan Yesus yang jawab, kakak bisa jawab juga gak bakalan dikasih sih. Ya, karena tidak secepat itu kalian bisa menerima sesuatu. Banyak proses yang harus dipelajarin. Entah nanti kalian bakal diajarin sama mama, atau sama papa, atau sama kakek nenek atau kakak adik. Semua nanti bakal ada prosesnya, bahwa semua itu tidak instan, tidak langsung jadi. Masak nasi aja harus dimasak dulu, dinanak dulu nasinya, dibersihin berasnya, dicari ada sisa padi atau sisa gandum atau ada batu, ada kotoran, kita pisahin baru dimasak, nunggu panjang. Bener nggak? Contoh lagi, contoh dalam Alkitab siapa kak? Ada. Kakak mau coba di contoh Raja Saul. Kita baca ya di 1 Samuel, kita buka di 1 Samuel 28 ayat 4 sampai 7. Oke? Tapi ini kita baca ayat 7-nya aja. Oke? Sudah ketemu? Ya udah. Kalau ketemu dengerin kakak ya, kakak bacain ayat 7. 1, 2, 3. Lalu berkatalah Saul kepada para pegawainya, carilah bagiku seorang perempuan yang sanggup memanggil arwah, maka aku hendak pergi kepadanya dan meminta petunjuk kepadanya. Para pegawainya menjawab dia, di Endor ada seorang perempuan yang sanggup memanggil arwah. Kak, tentang apa kak? Aku nggak tahu. Makanya aku minta ayat 7-nya aja dibaca. Dalam situasi ini Raja Saul itu lagi terhimpit, lagi terkepung. Sama siapa? Sama orang-orang Filistin yang ingin mengalahkan Raja Saul dalam situasi perang. Loh kok bisa kak? Bisa. Emang Raja Saul gak minta tolong Tuhan kak? Minta tolong. Si Saul bilang, Tuhan tolong. Tapi karena Saul tidak sabar, karena ketidaksabaran Saul, akhirnya apa? Kita baca ya. Kita baca di ayat 4 ya. 4, 5. Kita bacain. Orang Filistin itu berkumpul lalu bergerak maju dan berkemah dekat Sunem. Saul mengumpulkan seorang Israel, lalu mereka berkemah di Gilboa. Ketika Saul melihat tentara Filistin itu, maka takutlah ia dan hatinya gemetar. Dan Saul bertanya kepada Tuhan, tetapi Tuhan, kakak ulang ayat 6, dan Saul bertanya kepada Tuhan, tetapi Tuhan tidak menjawab dia, baik dengan mimpi, baik dengan Urim, baik dengan perantara nabi. Tidak. Saul nggak sabar nih. Ya, dalam kondisi ini Saul tidak sabar. Terus Saul ngapain? Dia tinggalin Tuhan. Dia pakai apa? Pakai dukun. Kalau di zaman kita baru sekarang dukun merah, yang rambutnya merah gitu-gitu. Iya. Tapi hasil apa kak? Ya gitu hasilnya. Dia bisa tebak lah hasilnya apa. Oke? Makanya apa? Minta hikmat sama Tuhan, minta Tuhan Yesus yang baik. Aku minta hikmat supaya aku bisa sabar menghadapi masalah, menghadapi persoalan, menghadapi segala sesuatu. Walaupun mintanya cepet, tapi tetap harus bersabar. Kalau dalam dunia kakak, dalam hal bekerja, misalkan atasan kakak minta sesuatu yang cepat, misalkan paginya minta, Olan kerjain ini, siang saya minta, jam 1 saya minta. Gak sabaran bosnya kan, gak sabaran kakaknya. Kalau lagi dalam kondisi yang
sedang tidak bisa mengerjakan kerjaan itu. Tapi apa? Marah-marah kan bosnya. Pas udah jam 1, kakak nggak bisa kumpul. Karena kakak masih kerjaan yang lain. Bosnya marah-marah. Kalau kamu gimana bisa kerjanya, kamu nggak becus gini. Kita dimarahin nih, kuping kita panas, kita pengen ngelawan. Tapi kita harus sabar. Kita bisa ngelawan, tapi kita harus memilih apa? Hikmat dan penguasaan diri. Supaya apa? Supaya kita boleh sabar. Orang yang sabar tuh panjang hikmatnya. Walaupun kak kan sabar, kalau sabar mulu kan gondok kak. Ya iya sih gondok. Cuman itu melatih kedewasaan kita pada nantinya. Itu melatih akan berguna banget. Jangan kayak Raja Saul. Tidak boleh. Yang meninggalkan Tuhan tidak sabar dan memilih dukun. Ya adik-adik. Jadi semua itu nggak ada yang instan, nggak ada yang cepat. Ya, even kita beli sesuatu di online shop itu ada proses pengiriman. Ya nggak? Iya dong. Dikirim sama kurir. Ada yang sehari sampai, ada yang 2 hari, ada 3 hari. Tapi kita lihat ada proses. Kita beli HP baru di online shop, ada proses dirapihin barangnya, dimasukin dalam kotak yang aman, dibungkus, dibikin sedemikian rupa supaya enggak ketika barangnya jatuh tapi dalamnya tidak rusak. Terus dipacking, di packaging rapi, baru dikirim. Banyak prosesnya. Jadi kesabaran itu adalah salah satu hal yang kita butuh di kehidupan sehari-hari kita, adik-adik. Nah terus kakak bilang sabar itu bisa sangat membosankan. Pasti bosen, nggak mungkin nggak bosen. Tadi kakak bilang apa? Gondok apa bahasa zaman sekarangnya apa ya adik? Bilangnya ya mungkin jadi gondok kali ya. Gondok itu adalah kita udah nggak tahan nih, tapi kita pengen keluarin tapi kita harus tahan. Mungkin kayak gitu analoginya. Kita harus sabar. Yang nanti adalah hasilnya adalah ketika orang yang sudah melewati fase proses dalam melakukan sesuatu atau menghadapi masalah, kita sabar, pasti hasilnya itu akan lebih baik dari dugaan kita. Dan yang tentunya yang berkenan sama Tuhan Yesus dan yang Tuhan Yesus mau jelasnya. Yang iya dong. Oke? Nah, Dedek, jadi dari tadi Kak bilang sabar, banyak banget Kak bilang sabar, banyak banget. Beberapa contoh pada kasih. Tetap kenapa Kak banyak banget? Supaya adik-adik keinget di pikirannya. Oh, Kak ngomong sabar mulu nih. Kak ngulang-ngulang kata sabar. Iya, Kak ngulang kata sabar. Supaya apa? Supaya adik-adik ingat bahwa harus sabar. Oke, sabar itu tidak mudah, tapi kalau tidak dilakukan akan membahayakan diri kita sendiri, akan membahayakan orang sekitar kita, akan membahayakan orang lain. Tidak bagus dan tidak mencerminkan anak Tuhan Yesus yang baik. Tidak mencerminkan anak sekolah minggu yang luar biasa. Bener gak? Iya dong. Oke? Sebelum akak tutup, ayat hafalannya ya. Ayat hafalannya adalah yang tadi pertama kita baca. Di mana? Betul, Amsal 16 ayat 32. Kita baca sekali lagi ya. Ini buat ayat hafalan kita semua. Oke? Kita bacain ya. 1, 2, 3. Orang yang sabar melebihi seorang pahlawan. Orang yang menguasai dirinya melebihi orang yang merebut kota. Amin. Oke adik-adik, jadi penguasaan diri dan sabar itu perlu supaya kita apa? Kita mencerminkan kita anak Tuhan Yesus yang luar biasa. Supaya apa? Kalau kita sabar pasti orang menilainya tuh, wih kamu sabar ya, wih Kak Olan sabar ya, keren deh, aku nggak bisa kayak gitu.
Dengan kita dipuji kayak gitu aja, secara tidak langsung adik-adik kita sudah membantu memuliakan nama Tuhan. Nama Tuhan ditinggikan. Ih, anak Tuhan keren ya, sabar-sabar. Tuh. Oke, minta hikmat, minta penguasaan diri supaya kita bisa sabar. Sekian adik-adik. Hari ini harap Roh Kudus menyertai kita semua dalam aktivitas kita sehari-hari, sore hari ini, malam ini, besok, dan seterusnya, supaya semuanya boleh Tuhan cukupkan, Tuhan sertai selalu. Terima kasih adik-adik, Tuhan Yesus berkati. Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan Yesus yang baik, kami mengucap syukur, berterima kasih untuk sore hari Tuhan. Kalau kami sudah belajar tentang sabar Tuhan Yesus, biar kiranya Tuhan, Roh Kudus-Mu boleh diam, boleh tinggal dalam hati kami Tuhan, supaya kami boleh selalu melakukan apa yang menjadi tugas kami sebagai anak sekolah minggu, sebagai anak Tuhan Yesus yang baik. Bapak, bagi kami hikmat, penguasaan diri, supaya kami bisa sabar menghadapi situasi yang sulit, situasi yang sukar, masalah yang banyak, supaya kami Tuhan boleh terus didewasakan dalam kesabaran kami, sehingga kami boleh mencerminkan kami adalah anak Tuhan yang luar biasa. Terima kasih Tuhan Yesus. Tinggal diamlah firman Tuhan dan kesabaran ini dalam diri kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Oke deh. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Siapa yang merasa diberkati oleh firman Tuhan, boleh katakan haleluya. Haleluya, puji Tuhan. Nah adik-adik, tiba saatnya kita mau mengakhiri ibadah sekolah minggu pada sore hari ini. Sebelum itu kakak ingatkan kembali kalau besok hari Minggu tetap ada ibadah offline pagi dan siang. Lalu minggu depan hari Sabtu juga tetap ada ibadah online ya adik-adik ya. Mari kita akhiri ibadah sekolah minggu hari ini. Kita mau sama-sama katakan, ku bersyukur padamu Bapa. Ku bersyukur padamu Tuhan, sebab kasih setiamu di dalam hidupku, anugerahmu besar bagiku, di setiap langkahku ku memujimu. Ku bersyukur padamu Tuhan, sebab kasih setiamu di dalam hidupku, anugerahmu besar bagiku, di setiap langkahku ku memujimu. Ku Adik-adik, kita lipat tangan, kita tutup mata, kita bersatu di dalam doa. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih. Kami sudah memuji, membesarkan nama-Mu. Kami juga sudah mendengarkan firman Tuhan-Mu. Terima kasih Tuhan. Kini tiba saatnya kami mau mengakhiri ibadah sekolah minggu pada hari ini. Kau berkati adik-adik yang sudah menonton. Kau juga berkati kakak-kakak sekolah minggu. Terima kasih Tuhan. Kembalikan kami atau pertemuan kami lagi di ibadah-ibadah selanjutnya atau di ibadah-ibadah online berikutnya. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih buat pernyataan-Mu. Kami akhiri ibadah pada sore hari ini hanya di dalam nama-Mu.
kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, haleluya, amin. Bye-bye adik-adik.